Paca kah? Sanak! Ma nak? Rumah ni. Sanak! Oh, sanak! Weh, dah makan jam ah. Kacau jam, weh. Jangan cek lah. Kacau lah. Awak, sanak. Eh, ang sanak, kok sia siko ni? Santai, sanak. Awak bagadang. Awak kena prank dia. Eh, dari ma sanak? Dari rumah tadi. Awak cari sanak ke rumah gitu, sanak tak ada. Sanak, sanak, dah kira sanak tak ada tu. Awak kapo gak tu sanak eh? Kapo gak sambia jasa saketek eh? Yo, tak tahu awak dah. Apo salah sanak buek tulisan pintu rumah kan? Ah, bagi ada tamu, ah, saya bergerak kan. Tulisan sanak deh. Bah, apo spidol ni tak ada eh sanak. Ah, duduak rumah lah. Ah, dia nak. Nak awei je kau nak. Panek lah. Ya, panek. Kacil lah beranak dia mah. Duo duduak lah sanak. Adik sanak. Latihan salah eh. Kau ni soji sanak. Kau tepi sanak yang nyak limpak ah. Tu. Ah, aku bawa sanak sono ke. Piti masuak piti kalua ke. Tak ado piti masuak, tak ado piti kalua sanak. Tu ah. Sanak bongak. Bongak. Ah, sanak eh. Deh. Eh, alah. Badek kecil sanak bongak lah. Ah. Malam, dimbo sanak dek urang ka kodai. Ah, kanai buli nak situ. Kanai tundong, kanai nyak. Badek namo nah, nak. Yo bitu sanak ah. Kalau awak bukan nak pandai, eh, ilmu jan lah nampak di urang lain. Jak ilmu padi sanak, ya, tambah barisi, tambah nunduak nyo, ndak tambah togak, eh. Itu harus sanak inong-inong saketek dia. Eh, sanak, sanak. Awak iyo bongak sanak model itu, sanak. Lah kanai tundon sanak model itu, kanai gesek pulo sanak, kanai itu sanak. Namo sanak untuak, eh. Kalau awak sanak, eh, deh. Yo apak-apak awak bae limo sanak. Santai, sanak. Kalau awak sanak, eh. Santai, santai, santai. Yo. Itu sanak. Nyo baprinsip kalau dalam bela diri sanak. Sakali awak dapon urang, sobok lu. Bak kecek niniak mamak, eh. Yo. Duo kali awak dapon, sobok lu. Yang katigo, eh, sempat awak ka cilako. Ah, di situlah ilmu awak digunon. Wak apon, wak aja ninyo, bagi supayo menghargai urang. Dak maremehkan urang lain. Misal kok patah tangan awak, wak bawoknyo pai buruak. Bisuaknyo bisa jadi kawan awak sanak. Ha, itu yo ilmu yang pontiang tu sanak bawok bisuak. Misal sanak pai marantau kalua bisuak, eh. Itu teh, itu yang paliang bermanfaat. Banyak awak kambuk ilmu itu sanak dah. Padahal awak ndak ado ilmu itu. Ha, iyo. Dek mancaliak sanak latihan tadi tu, ah, salut mancaliak sanak. Tu dek kecek sanak bingung. Itu sanak. Bak kecek ilmu padi awak kecek cako, eh. Yo. Samakin tumbuah, samakin barisi, eh. Nyo samakin manunduak. Ndak maninggi kati apo dah. Tu sanak deh. Dah. Deh, di tadi aku gilo sanak ah. Ko latihan angek bana ni. Sanak siko deh. Banyak di saku sanak ambiak je ah. Eh, nanti sanak lah hubungi stek dulu nak. Eh, alah sanak rumah jelek pun mesti sanak. Nah, dah tahu dia. Lah, lah kosong. Kosong, kosong, kosong. Rumah. Dia orang. Dia orang. Dia pernah keluar tu? Keluar lah, tapi. Oi, ni lah, oi. Betul, betul. Sampai ini ni. Oi. Salam lu. Tapi mana ada dekat dah. Minyak lang lu. Sama. Minyak lang. Minyak lang lu. Lang. Minyak dah. Lang. Ha. Ni, pandai miko dah, beda. Beda, beda. Urang sudah tangah hari. Ya. Ang main lah siko, pa, balak ya, bulan lah tangga. Dak pandai, dak baca gue main lagi ya. Ang kalua lah baliak dari ma kini ke? Ladang. Bongak eh. Tu bongak tu lah, tu lah Honda benda itu deh. Di mana minyak eh? Tu nak nampak tu eh. Wah, cuba masuk lagi. Kalua lah balak situ dah. Ang ba ado balak limo ang suan tu. Ai, pandai main dah. Pandai yang main kan? Oh, nak biaso kalau apo deh. Tak ma tontu dah, wak. Ko tigo ko, ah. Sampai limo. Eh, tigo lu masuk tu. Tigo, tigo dah, lai. Ah, kau jiko ah. Salah jo ang tu. Ko masuk ko ni. Ambiak batu dong dia. Ang bang main ke? Ang dari ke ladang ke? Bayar-bayar kopi den deh. Wah, kopi ah, bayar dang deh. Tu, mangang ka pai ka ladang cako? Karajo mangang yang ladang deh. Ado awak piti. Ko anak panjang iko eh? Onom. Ompek ang kaluan. Yo, mana tahu, ompek tambah duo bara tadi? Onom kan? Eh, pandai amat indak. Ompek tambah duo, onom. Itu onom pas. Indak serasi deh. Indak serasi dah tu. Kopi ang kaluan eh? Eh, cako dah ngecek kang lai. Lah, bilang lah. Woi, lelo lah, woi. Santai je lah, woi. Bilang. Woi.